Vosik niphai nerkep arni kapadoji Karbi Anglong Autonomous Council kilik apor esek Model Code of Conduct mate MCC kebi aron ateng kepathirji aphan kelang charidunji anparta Vosik niphai nerkep kilik kebiji arni kopi kosonsi pathir nangjima, bangso aphuthak West Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Barua pen kedamtang Aru niphai krephli arni pherangke amei kangni. Karbi Anglong Autonomous Council kilik kapadoponji aphan Vosik achiklo niphai nerkep 2022 arni State Election Commission ahin pen pathik pontanglo. Bangso kilik kapadoji ahut keklem kedam nangji aphuthak kedamtang Aru niphai krephli arni West Karbi Anglong DC Krishna Barua ahin pen pherangke amei padopon. MCC mate Model Code of Conduct aron ateng pen rat chari asong tin atum penta kekroipetji aphansi DC Barua pen kachiningri padopon. Bangso ahut West Karbi Anglong District arlo kedo-an a constituency along a voters aphai DC pen pangdakpon. Election আমি 8 তাৰিখে হ'ব, আপোনালোকে সকলোৱে জানে, 8 জুনৰ পৰা, 8 জুনত ইলেকশ্যন হ'ব। গতিকে তাৰ বাবে আমি ইয়াৰ সূচীটো আজি আপোনালোকক আমি অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ। নটিফিকেশ্যন 12 তাৰিখে অলৰেডি ওলাই গ'ল। আৰু আমাৰ নমিনেশ্যন দিয়াৰ শেষ দিনা হৈছে 23 মে', 3টা বজা পৰ্যন্ত। আৰু scrutiny of nomination papers হ'ব 24 তাৰিখে। আৰু last date of withdrawal of candidature হ'ব 24th। যেতিয়ালৈকে আমাৰ ভেলিড লিষ্টখন মানে আমাৰ তৈয়াৰ নহয়, তাৰ আগতে তেওঁলোকে নমিনেট কৰিব, মানে উইথড্ৰৱেল কৰিব পাৰিব। আমি publication of list of valid nominations আমি 24 তাৰিখে পাব্লিছ কৰিম। আৰু আপোনালোকে জানে ডেট অফ পল 8 জুনত হ'ব, 7:30ৰ পৰা, ৰাতিপুৱা 7:30ৰ পৰা গধূলি 4:30লৈকে। আৰু যদি ৰিপল হয়, তেতিয়াহ'লে 10 তাৰিখে অনুষ্ঠিত হ'ব আৰু কাউণ্টিং হ'ব 12 জুনত। Pherangke amei along West Karbi Anglong kaparlo constituency sirkep abaha kilik aphuthak kenangsot alamthe isi pen isi rat aphan West Karbi Anglong a DC Krishna Barua pen kapachini alamthe jaipon. 23223. আৰু আমৰিত আছে 14086, চিংথঙত আছে 14549, চচেনত আছে 16358, ৰংখাঙত আছে 21237, বিথুন ৰেংথামাত আছে 32342, কপিলিত আছে 39040, হামৰেণত আছে 13698 আৰু আমৰেঙত আছে 40224। আমাৰ মুঠ হ'ব 214757। Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.